Kipimogi iye, i nge pimogi, kinongo ni gitye positive ada. Ento kun bene gitye positive, pe kingeyo ka ma two-ni oa iye. Pien nongo gen tye ni i cabit aryo nyo dwe acel moni, nongo gwok olo gukato gucito i district mukene, gucito ka mukene, guwoto. Ento kinongo bene history-gi me wot pe. Gubedo en kakare acel-li. Keket kong ni atye aloko lum pi dwe aryo adek ma pe akato ka mo keken. Pien kingeyo ni viral diseases ego calo Ebola gini nongo kingeyo ni ikato gwok icito i lobo ka mo, ikato icito i neighborhood ka ma nongo two eni tye iye, suspected areas ma nongo tye there's an infection. Ki dong kitemo tracing contacts ma megi ki lee, olik, lee ma ceng jwi ni. And ki ineno ngo ma scientist tye ka wacone kany, there was no direct contact with animals. And classification pa animals ki miyo lee mene ma nongo ki tamo ni romo bedo ki Ci romo Marburg carrying eni oa ki kwene? virus. Dong gin obedo tek tutwal ni oa ki kwene. Pien dano pyeraboro ma contact points calo pa Ebola waci a laruu obedo kany orwatte ki ngadigi orwatte ki ngadigi ingeyo yaka yak ma kiwaco covid myero kicok dano weng kiter i quarantine ni. Kicako neno nga ma jo-ni gubedo kwede kinongo gubedo cocok ki dano pyeraboro. I kom dano pyeraboro-ni weng ki analyzing pe kinongo ngat mo keken ma tye ngo positive. Ento kun ma pe kinongo jo ma tye positive i kin dano pyeraboro-ni jo mukene pud obedo dok ka two bene ma bedo calo suspected symptoms ni tye ka nyuto lanyut macel ki pa ngo pa Marburg ngo ento they were negative. Ma i kare ma ineno daktari okato kwede ma kikelo kitimo analysis kitimo kono gin ango to the end moment pe ki discovering jo pyeraboro ni gitye ki two ogik en ki jo aryo eno ni. Ci dong Gin aber ki managing ka containing ki containing pe omedde bene pe odire jo aryo ni ki treating gin.